Methori, kieba na kwithikira ni bikujiri nturene ya Irera Mwimbi kiri mathiko ja ng'ina na kaana kawe, baria batutigire nyuma ya mutino ndagatene ya Nithi, mutino juria jwatigire antu 12 batete uturo tariki 31 mweri muthiru. Kiri mathiko jaja, aria ni barombete thirikari kuingia wirane bwa kuthondekwa bubweru kwa ndagata ya Nithi, niuntu ndagata iji nitwikite mutego jwa ikuo kiri atumiri babaingi ba barabara. Mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi no kari mathikone jaja na atutumira riboti iji. Ntura ni Erera mbari cia Kabui wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara. Kiriro kiao kithikiro kigwite nturani ino mwekuru na kaana gake bakiumagarukua nyuma ya mutino wa barabara. Mwekuru Ann Njeri na kaana gake Gladys Mwiyaki iga gintu mwanka na mieri bari bamwe ba antu 12 bara bakwirire mutinoni wa ndaga cia muro wa Nithi kiumia kithiru. They travelled to Nkobo for parental blessing together with a business mate from Rongai. On their way back around 9 p.m., they were involved in a tragic accident at Nithi Bridge, which claimed her lives. The late Gladys was involved in the same accident with her mother. May God rest her soul in eternal peace. Njeri bari na achore bake baumite Kiatho, kaunti ya Meru, gucaria kitharimo kuuma kiri aciari kia umwe wa achore bao, na bacokete bagukinya mwendamoni wa ndagacha ya Nithi mama maraumira. Riu no kwira Mwathani agocwo na tutikaurwo ni hinya wa kwira Ngai wi mwagiriru, nuntu tio twatigwo, twatigwo turi antu baingi, indi uria wathi ni bairi. Riu Ngai ni mwega, na ngumucokeria ngatho muno, na ngukena muno ni kwija kwenyu. Achore, atongoria na nkinya aturi bara bagwikinyitie kiathoni iki barauga ndagitari William Ruto natige mawirane atakwingia ndagacha ya muro wa Nithi ikiuragaga na nkinya kuri antu kagita gwa kagita. Serikali ya Samoei Ruto, sisi tunaomba, sisi hatutaki kusaidiwa msaada wa kuzika watu wetu. Sisi tunataka msaada wa kutengenezewa bridge yetu Nithi. Sisi tumechoka kuona damu mingi na tumechoka kuona vifo mingi. Tafadhali, kwa unyenyekevu, Samoei Ruto, tunaomba, hata kama ni World Bank, tuombee msaada, ututengenezee bridge Nithi. Kirindi giki kiugite atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya kaunti muturi babatiri kwithirwa bagitindika waki bwa ndagacha ino kenda kuthiria na kunyihanyihia mitino iria yumba kwithirwa ikiumira kiri mwindamo na nkinya ndagacha ino. Mi aunty yangu pia alikufia Nithi, niko na uchungu hapa. Msituletee misaada. School fees hatutaki. Hiyo school fees ingesomesha nani, Gladys. Hiyo school fees pelekeni mjenge Nithi. Mtakuwa mtatusaidia pakubwa. Kutoka Kisii, kutoka Nandi, kutoka wapi, wanaogopa Nithi. Mtafanya marafiki wakose kutuleta huko juu ya Nithi. Hii upendo mnaona ni upendo kubwa sana. Njeri ametuacha na wametufuata. Juzi tulikuwa na memorial Rongai, gavana wetu Lenku alituambia mtuombee barabara. Wednesday tulikuwa na memorial ground na Kel, tuliambiwa mtuombee barabara. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.